Oke, jumpa lagi di Megilan Channel. Di video kali ini, setelah sekian lama saya membahas lagu lama, sekarang saya coba untuk membahas lagu baru, teman-teman ya. Ya, lumayan baru lah. Dari Komang, Rhyme Lord. Yang petikannya sangat indah sekali, teman-teman ya. Sangat enak sekali. Oke, di sini saya akan bahas untuk chord-nya, lalu untuk solonya, melodinya. Karena chord-nya itu-itu aja dan enak sekali, teman-teman ya. Sehingga lagunya bisa viral. Oke. Tanpa banyak bicara, langsung saja kita ke tutorialnya. Oke, kita lanjut ke tutorialnya. Jadi untuk lagu Komang ini main di nada dasar Do sama dengan G, teman-teman. Oke, kurang lebih intronya seperti ini. Oke, jadi intinya intronya itu seperti itu terus, teman-teman. Jadi nanti reverse itu ada petikan seperti ini. Nah, di sini saya nggak pakai pick karena biar bisa ambil bass sama slappingnya. Nah, bass sama slapnya. Oke, jadi diawali di chord G sini. Pencet bareng bass sama snare 3. Nah, setelah bareng ini legato, teman-teman. Nah, seperti itu. Lalu jadi kelingkingnya ke snare 1 fret 3. Nah, lalu mati slap. Nah, setelah slap dipencet lagi bass 2 sama 3. Ini saya pakai 3 jari, teman-teman ya, karena kalau 4 jari saya belum lancar. Jadi sementara pakai 3 jari dulu. Nah, seperti itu. Lalu setelah G ada dis on F crash. Itu ya. Ini sebenarnya untuk melodi yang bawah itu sama, pakai senar 3 fret 2 sama senar 1 pakai senar 3 fret 2 sama senar 2 fret ke 3. Nah, yang ini ngelegato, cuman posisinya yang beda, teman. Dari yang bassnya ini kan pakai jari manis. Kalau yang divis pakai jari tengah. Nah, seperti itu. Sama untuk polanya. Lalu ada A minor. Nah, cuman yang di A minornya itu nggak pakai senar 2 fret 3, tapi pakai senar 2 fret 1. Nah, pakai A minor 7, teman-teman ya. Nah, yang ini yang sangat asik dari chord dari lagu ini. Jadi jembatannya ada bass B-nya di sini. Nah, ini dipetik biasa dari senar 5 ke 2. Lalu ini adalah C minor 9, teman-teman. Tapi kalau bentuknya seperti ini, senar satunya nggak usah dipetik. Nah, karena agak fals, teman-teman ya. Karena ini minor bukan mayor. Nah, sementara yang chord yang bawah sendiri ini kan E. Nah, E itu include yang mayornya. Nah, ini kan minor. Nah, seperti ini. Untuk posisinya bass 5, senar 4-nya di fret 1. Nah, ini open senar 3-nya, lalu senar 2 di fret 3. Nah, ini langsung begini aja. Nah, setelah 9 ke 6. Nah, 6-nya bentuknya seperti ini, teman-teman. Sebenarnya bisa pakai C minor 7 sini, langsung tambah jari kelingking ke senar 1 fret 5. Cuman rasanya nggak kayak yang ini, teman-teman. Nah, ini diturunin aja. Dengan catatan, ininya jangan dipencet, teman-teman. Kurang pas aja. Nggak valid sebenarnya, cuma kurang pas. Oke, jadi dari A minor sini ya. Saya ulang dari A minor. Nah, jembatan. Minor 9, lalu terakhir di C minor 6. Lalu diulang sama untuk di lagunya juga. Oke. Untuk lagu verse-nya, verse sama ref-nya itu pakai itu semua, teman-teman ya.
pakai petikan itu semua. Tapi cuman di refnya ada strumming-nya. Dan untuk chord verse-nya sama kayak intro tadi. Lalu D on F press. Lalu ada A minor. A minor 7 ya. Lalu C minor 9 ke 6. Matinya di 6. Seperti itu terus. Lalu ke chord yang kodanya teman-teman ya, yang sempat nadanya viral di mana-mana. Itu sebab kau terlalu indah. Itu. Itu ada chordnya ada E. Lalu D. Lalu F. Lalu ke D. Dan apa itu chordnya sama untuk refnya D on F crash, tapi bentuknya seperti ini A minor 7. Nah, ini kan kalau digenjreng nggak boleh, kalau C minor 9 nya digenjreng nggak boleh kena senar 1. Nah, alternatifnya pakai C minor 7 aja untuk refnya. C minor 6 untuk yang strumming-nya teman-teman ya. Kalau yang petikannya kayak tadi terus. Oke, lalu ada apa ya teman? Bridge-nya teman-teman ya. Bridge-nya yang jika hari ku lalui itu. Itu chord-nya jika hampir sama kayak yang sebab kau terlalu indah. Percuma semuaku dengan dia itu. Lalu setelah itu solonya teman-teman ya. Jadi untuk solonya lagu Kemang ini sangat sedikit sekali tapi enak sekali teman-teman ya. Sak cerit ya. Oke, jadi kurang lebih seperti ini untuk solonya. Oke. Jadi seperti itu untuk solonya teman-teman. Saya sedikit sekali dan main bending teman-teman ya. Oke, jadi dimulai di senar 2 fret ke 10 bending. Nah, mati terus bending lagi. Lalu turun. Turun sambil lepas sambil hammer. Nah, ini yang agak sulit teman-teman. Nah, lalu terakhir di bending mati tapi. Yang hammer ini cuma rasa aja teman-teman ya, di hammer gitu aja biar kerasa. Nah, seperti itu. Lalu lanjut di senar 3 fret ke 7. Nah, ini juga mati itu. Nah, buat jembatan ambil ini lagi. Lalu lagi ditambah senar 2 fret ke 12. Nah, bending setengah. Lalu turun. Nah, petik mati. Lalu senar 2 fret 8 lagi. Lalu ke senar 3 fret ke 9. Legato di fret 11. Nah, sisanya dibuang di fret 7. Nah, gitu. Lalu oke, saya akan ulangi untuk melodinya dengan pelan-pelan. Oke, jadi itu aja sih teman-teman ya, untuk melodi, petikan, sama chord-chordnya. Untuk chord melodinya, nah,
G, D, lalu F. Nah, seperti itu. Jadi habis G, ini pakai D tadi juga boleh, pakai Fis juga boleh. Tapi kerasannya nggak kayak di Fis ya teman-teman. D on Fis, tau gak? Atau D on F keras. Lalu dia larinya nggak ke A minor tapi ke F. Lalu ke D. Nah, untuk ref-nya, chord-nya sama seperti intro lagi, balik lagi. Lalu untuk yang terakhir itu kan sebab terlalu indah dari sekedar kata. Itu sama chord-nya. Sama kayak yang sebab kau terlalu indah yang pertama. Oke? Kurang lebih seperti itu untuk pembahasan di lagu Komang ini. Semoga bermanfaat. Dan semoga bisa menjadi bahan referensi buat teman-teman yang sedang mencari lagu Komang ini. Oke? Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Supaya saya lebih semangat untuk bikin konten kedepannya. Terima kasih. Salam Menggilan.